te me visto anime extrakt Markus på nu. Markus te me jag kaks accounti. Me hakka me sinumit edastama. Kako vidim, ok. Tiga dika. Drako nii maailma sinumit hakka me edastama. Sa tahad nemmoodi teha, et ma annan sulle konto põhimõtteliselt tasuta. Kaks. Kui te kahe peale välja mõtlete, ma annan oma konto parooli ja te sealt vaatate neid ressursid, mis ma kasutada on konto peale. Te kõige targemalt neid kulutatakse seal selliselt, et endale konto osta selle raha, et konto kõl on vaata. Oota, kujutame ette, et meil on juba kaks kontot olemas. Siis te saad samal aega selle sellise võtida. Me oleme, noh, jah, et me oleme need tegelased, kes hakkavad praegu tegutsema. Kuidas me ressursid saame nagu endale juurde tuua? Sa teed selle vastust vaata, sa teed. Kas me hakkame need... Arvastad selle olukord, et parool konto, siis on need asjad ja seal saad edasi endale kontot vaata. Selle ressurssi kasutada seal, nii et saad tegelikult viisemalt kontot. Teeme koos, ja siis edasi, et asja ju... teeme koos selle vastuse. Nii tuleb olla selle... Sest et me arvan, ma selgitan rohkem üksiks, et sa võiks rohkem olla. Mis on see kiht, mis juures võiks olla, et mis teeb seda rohkem päriseks? Ei. Mis teeks ta rohkem päriseks? Okei, ma pean teile mingisuguse miracle näitama. Aga praktiline, mida saaks inimesed edasi kopeerida selliselt, et mis saaks ise... Jah, ma tulen vastusega tagasi. Ma tulen vastusega tagasi kohe. Mul on vaja 3 minutit. Ma tahtsin öelda seda, et meil on vaja 3 põhi teemat, kuidas me ressursid sellest foorumist saame endale tooma ja ma mõtlesin, et oli vaatud oli see kuidas oli ja ma mõtlesin hakkata sõnumid edastama, et paneme, kes me oleme, mis me teeme ja mis on meie nagu vaade sellest projektist. Me peame selle kätte saama. See on ju meie tulemus, ma räägin tulemus. Ja võiks sinna minu lehele panna, mul on Dragon Kingdom veebi leht võtta. No. Ja lõpus on nagu see punkt DK. Dragon Kingdom võtta. Nagu, no kasulik. Aga veebi leht üles panemata, see on lihtsalt parkitud praegu mulle. Aga see tähendab, me saame puhtast lehelt alustada. Ja seal võiks alustada selle asja, mis ta ütles võtta. Paneks kohe selle sinna. Ja mis see on selgitus? Ja nii, et praktiliselt inimesed saavad läbi meie kontode paljundada ennast Dragon Kingdomi selle platformi sees ja siis oota, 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 aga see, kuidas me nagu paremuse poole nagu majanduse mõttes läheme? Selles palkamegi need finantsvennad, kes seda kogu seda turuleidi peal alga asena ja nad saavad seda analüüsida. Mis see nagu konkreetne turg siis on? See samal Kingi, see on üks turg ja see turg veel on omakordel turu sees nagu see platform, see ju tooda veel mitmeid. Okei, ma preesperin, mis on võimalused, mis praegu inimesed kasutavad kõige rohkem, mis on nende, nagu Eesti tegelased, kes sina tead, nende konto väärtus tõuseb väga kiiresti. Kuidas see konto väärsuse saab tõsta? Ma saan aru, et nemad jagavad enda informatsiooni selle kindlumises. Kas sa tead, et nende kontode väärtus on suurem kui sinu? Kas sa tead, kuidas nad selle väärtuse said? Jah, oles rohkem asjaga aktiivselt ja tegeledes sellega. Konkreetselt. Kuidas me nõudud? Ütlen, et on üks draakon, on üks vend vaata. Jah.
Ma parlando qua di te. Sì, sino te nagu tokeni. Tokeni, poi non token hai. No, palma specie se sei tu, se token on, ne cosa te. Mul on siuke programm, millega ma võin panna numbreid teiste arvutele. See on lihtne asi. Ja et mul on nüüd 900 miljoni väärtuses. Mul on nüüd 900 miljoni euro väärtuses. No me ise vaat ütlesin väärtuses. Just nii ta on. Ja... No nii. Tänna lukes, ma ei tea, aga see väärsus on tagatud sükse platformiga, mis lubab seda nii praktiliselt inimestel päris elus seda tegelema sellega, kui ta ise sinna päris raha sisse paneb ja seal selle kaudu päris inimestel saada raha, sa saad päriselt liigutama hakata päris asju maailmas ja see tegitab päriselt kasu, kui ta raha nagu nii on, seda ta ei taha enam juurde, raha nüüd sellega teie kasuliku ka. Seda küll, aga mis see enesest, mis see... Kui sul palju raha oled, sa teeks umbes samat asja. Selles mõttes, et ettevõtte idee on siitab hea. Jõhkalt ja mina tahan ka nagu, et nagu teid see, noh, aga aga see tõeline väärtus, materiaalne väärtus, millisel ajastul me praegu elame vaata. On see ei jagu, tõlgi jagab. See ei nagu, nad ei kohdu. Ei, päeg. Isegi Bill Gates jagab ja meie väärtuse nulli. Zuckerberg jagab miljonites nii sama raha palju suurtemates kogudes kui tema. Ja keegi selle peale ei imesta. Ja nüüd kui järsku keegi Soomes hakkab raha jagama. Oi, see tundub väga kahtlane. Miks nad jagab? Nad ei anna asjagi tippi. Aga see on nagu päris soolane võibolla rohkem. Ta on ju maa perest ja tal on kõik loomadik üles kasvanud. Tahaks rääkida tema, aga tähest. Nii ta ütles. Paneme siis mingisuguse üldise hinne sellele draakonmaailmale. Et praegu me ei tea, meil on väga palju informatsiooni puudu. Selleks, et... Aga me peame ka mitte seda olema ülekohtused, siis kui kõik ei saa nõuda üleliigset aega, personaalset teadmist tema kohta, siis peaks 7 miljardit inimest sama õiguse saama. Aga teame seda, et iga üks jagab enda nagu info voolu. Kes kõige tähtsam on see, et aru saada, kes sa oled ja mis sa Dragon maailmas hakkad tegema. Kas ma pean seda Dragonit kui tema finantsjusteemi kohta nii lihtsalt, et saab rahastada meie raha ilma, et me raha teeksime, miks mitte? Ma arvan, et tema on kui võrd, kas see on mingisugune mänguspool või mis ta põhi mõte ja mis ta mõte on? Ma olen isegi nii paverit näe Ninas elas on, ninas tuleb seal... Ninas, terve viinalis. See... Ei midagi välja ei tulnud ninast, aga lihtsalt. Aga mõtle, kui sa saad sellega rahastada kasulikku ideid, sest võtetel ongi, et rahastab kasulikku ideid, mis aitavad maailma paremaks teha. Ja need asjad, mis on välja mõtlenud, mitu päev ongi maailma paremaks tegemise ideid. Ja sul on nüüd kõne olevukord, et oled sina tada uni ja need asjad teha, mis reaalselt lisaga tead. Aga mis sa nagu... Mul ei ole mingit valiku, et ma pean sinna minema uskuda, et ma saan kogu sellest tegelasest aru. Vaatame veel üks kord, mis jah, et sina saad sellest kasu, Magnus. Margus, et sina saad sellest kasu... Vaata, süsteem hakkab tema videote vastu ka, et lase vaadata neid, jah? Mulle üks ütsi kindel. See on vana arvutsi selles. No mul ka vana arvut, aga need peaksime kuuenda. See ongi see uvitav asja, et me teeme nii suuri tähtsad asju ja meil ei ole süsteem isegi pakkunud täielikku tehnoloogia uuendust vaata. Noh, me peame nagu iga nagu, mulle meeldib, see on arvuti, aga mul peaks on professionaal palgat, et kes saab 10 tonni kuus palka, see automaatselt teeks selle millegi iganes maksimum, noh, selleks vaja, vaata, SST ketta pealt see paralleel operatsioonisüsteemid, vaata, särgid ja igast muud. Ja kui mul mingi mure tuleb, kui ma ei peaks väga põnema, mul tõesti uurida, mis on tuksta keerdi jälle, aga ma ei pea alata sellega iga peal tegelema, mul peaks olema sõgal, kes sellega tegelema kohta. Aga süsteem siis pärast ei saa ju süüda, mul on süsteemist kaotab nii suurelt,
sellepärast, et ta ei oska, süsteemil ei ole nagu andmeid, et minus investeerida. No, see on ebausil jaegu. Ja kui mul on nemad oluline, et kõik need erinevad jõud olid, siin on tasapinnas ja selle platformil kaotaksid üks teisele. Sellepärast, et muidu on, kui ebaõiges potentsiaalis kaotatakse, siis ei ole aus ja hea peale kesma mingi jama. Aga mis selle nagu... Rahadeks väga võrdseks ka mõne. No kuidas see nagu, mis on selle revolutsiooni nii-öelda, nii-öelda revolutsiooni nagu pealmine nagu strateegia? Ma ei ole sellest... Raha inimesti nii saada lõpuks kõikidele piisavalt koguses, nad ei pea enam orja tulema. Aga kuidas see saavutatakse siis? Läbi elektroonika nii lihtne kiiret raha tänapäeval saata, see on tehnoloogia enamuses juba olemas. Ma saan aru natuke, no ma saan teispidi natuke aru. Aga aluses peab saama administratsiooni kordile maailma, et seda toru tagistama ja hakata vee toru läbi tegata vajab, et saad mingi trattur üle sõida. Ei, on vaja, no ainult numbritest ei ole kasu ka. Selles mõttes, et oleks vaja nagu... No kui rahanumbrid ära toidavad, miks mitte? Oota, ma saan aru... Ja peab olema ka õpetus kaasas selle rahaga, mida nad selle rahadega tegema peaks hakkama. Vales asju, kui rahaga teed, siis ta ju koormab seda toru täiesti muude lisajamadega. Seda toru tegelikult ei eksis. No selle pärast, me oleme ajas tagana. Kui sa tahad pesumasinat, siis kes selle pesumasina teeb? Või et nagu... No näiteks. Et keegi peab selle tööd ära tegema, et see nagu... No alguses maksame, kui me maksame tööest 10 000 eurot kuus palka, kui me leiame, mis iganes. Aga kui see on halb töö, siis me investeerime selleks, et mingi spetsialistid, ma lisaks hädapärast töö tegemisele, investeerime, kuidas sa tööd ära liigi teeme. Lussi, käi. Sest hea halva tööd ei pea lõpuks üks tööd tegema. Jaa, see pakk on maas sul seal muidu. Kui see poleks olnud aise pakk, ma olen sise korjad. Aga sul on näiteks, noh... Saab suitsu teha. Pirka. Aga ära laulab, aga jähta suitsu pakki. Jähtavad. Jaa, vabandust. Ei, see ei ole okei. Mida? Pirka põltsi. Vest nüüks põltsi. Veel hullem alkohol. Ja nüüd see tegelikult meil korki võib, et see on minu süüsin. Soomega hea partnerlusel. Ei ole vahet, ei ole käisid. Ise kohal teha kohal. Ma vihkan selle ära, kui sul vaja läheb. Ei, no nii. Ma oleks ise ära. Ma olen kõike kõnud. Ma olen sinna kõik kraami viimale.
ma ei üldse, oleks ise, mina olin, jah. Lised enda kõrv kraami läheb, see on veel. Vasta. Ma saan seda kasutu mahtu vasta enda, ma ei seda. Ei, no see on hea, see on see logo, vaata. Logo on, selle paneme siia. Paneme selle. Ma peaks kõige tähtsama, kui inimestele kõige üksult vaatama, kas me üldse vahel või mulle võib-olla kirjuta. Ma ei ikka kiire, kui ei ole, et mul internetis ei saa paradisse. Pane võiks mis palju, ma ei taha öösel seda aru, mul tulevad siin võtab, et pane võtta öösel sündsi kõigil telefon täiesi kudera. Tead, mul pole üldse telefoni. Jaa, aga mida sa kõik sa pead teistele tuli siis jama keerama kahel? Me ei saa selles mõttes nemoodi, kui nad panevad see elikindlad seinad, see on teine asi. Praegu nad ei ole selleks rahastused elikindlad seine pannad. Saad aru? Aga see pannakse kindlasti, sellepärast see on ju kuulamisruum, tegelikult öösel saab siin kuulata asju. Aga praegu ei ole pantud seda, installatsiooni veel ei ole. Pane väiksemaks. No ma ei ole lüks asja. See ei ole ka niike koht varem olnud võibolla. See on esimene Eestis. See ei saa olla, mille arvan, mis kohas olnudki. No no nii vaikselt, kui paned, teksid filmi vaadada. See ei ole filmi vaatamise koht veel. Nad panevad see heli installatsiooni või niikse kõrvaklapid, kus sa kuulad heli oma kõrvas ja ilma, et see kõvasti kostaks öösel. Aga praegu seda tehnoloogiat nad ei ole paika pannud. Siin on ülikuulamisega inimesi ja nende on hoopis teid. Selle kohta teedakse pohul. Ei ole, sellepärast on see maja eesmärk, et nemad siin oleks, saad aru, need, kes nüüdse mõttega nagu nemad on. Ja sina saaksid ka selle mõttega siin olema nagu sina oled, aga sa võid seal nendega tülli minna ju. Aga mis ma olen teinud? Sa häirid nende und. Võibolla siin piisab, kui kuu aja jooksul üks inimene käib, kelle und on häiritud. Siis on juba kogu selle asjale mark maas siin. Oma eestlane inimene tuleb siia, ei tohi üldse tunnud. Ei, ta ei tohi häirida neid välisma inimesed, välisma inimeste jaoks tehtud koht välisma inimeste poolt. See ei ole Eesti poolt ainult tehtud, saad aru. Kõige rohkem... See on hiinlaste koht, saad aru. Nendel on ka omad reeglid. Jah. See ei ole. Kui Eesti koht oleks, siis nad üldse viskaks välja. Aga inimesed on nii viisakul, kui hoidavad ikka edasi. Ei no, sama hästi umbes jutud. Ma näen nüüd ka teise hotellina Inglismaale või ma ei tea, kui pära põrgusse. Mis iganes? No ja ma ei lähe lihtsalt teiste riigi järgi lihtsalt. Vaatavad. Nemad teevad kõik. Eestis tahavad ka magada võibolla. Sa oled Eestis, et ei taha magada kell 11 või? Aga mis te käivad? Te käivad joomas? Ei käi keegi joomas. Oled näinud, keegi joomas siin käib või? Ma ei räägi joomas.